Teulu hapus, ie. Yeah. Ydy bod yn meddwl am y peth drosodd a throsodd. Be fydda'i mateb y boys tas nhw'n deud y gwir wrth yno. Be? Mae'n deud peth a cas am dyna chdi o flaen y plant. Yn dy giro, di. Clamp o ddim mawr fel chdi. Na, mi draw'n credu yna. Mi hanner dy faint di. Cahia. Ti oed yna fawd yn y gyd. Felly dwi'n deud dim. Ond mae pethau'n gwethygu. Mae ofn yng Nghymru garnau. Weithiau, dwi'n ofni am fy mywyd. Problem ydy, mae gormod ofn yn ei gyfaddau. Un o bob chwe dyn yn diodde o gamdrin domestig yn ystod ei fywyd. Maen nhw'n teimlo anobaith llwyr oherwydd eu bod yn meddwl na fydd pobl yn gwrando arnyn nhw. Fe wnawn ni, ac fe allwch chi siarad â ni nawr, yn gyfrinachol ffoniwch dim oeth dim oeth deg deg oeth cant